अब मैं खुश रहना चाहती हूँ। चलो ख्वाबों को सच कर ले। तुम्हारे बिना मैं कुछ नहीं। तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। तुम्हारा फोन बजा। Artık mutlu olmak istiyorum. O rüya gerçek olsun. Çünkü sensiz olmaz. Seni çok seviyorum. Ne zaman göğsümü açıp seni içime almak istesem, sırtımda bıçağının yarası sızlıyor. Ne dönüp gidebiliyorum senden, ne de kalabiliyorum seninle. Çok güzeller.
İçindeki yangını soğutmak için daha kaç hata, kaç intikam gerek hayat? Kaç parçaya ayrılması lazım kalbimin? Aşk laftan anlamaz.